Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kembali lagi berjumpa dengan aku di Padegap Channel, channelnya orang Banjar. Yeay. Guys, ya hari ini adalah hari Senin tanggal 28 Agustus tahun 2023. Seperti biasa, aku mau bikin konten terbaru buat kalian semua, para penggemar aku di Padegap Channel. Tapi sebelumnya, aku minta tolong sama kalian untuk please subscribe, komen, like, and share guys. Please banget ya. Karena satu subscribe kalian sangat bantu untuk perkembangan dan kemajuan channel aku. Agar channel aku semakin harinya semakin sukses, viral, terkenal tidak hanya di Indonesia maupun seluruh dunia. Semua itu berkat bantuan kalian ya, berkat bantuan kalian yang sudah subscribe buruan tonton videonya karena sudah terputus. Dan yang belum subscribe sekarang, aku tunggu kebaikan kalian, aku tunggu kebaikan kalian. Oke, terima kasih. Jadi ini ada komentar di kolom komentar YouTube aku ya guys, dari salah satu penggemar aku ya, subscriber aku juga, dan dia adalah cat lovers juga, yang lumayan banyak melihara kucing peliharaan di rumahnya. Nah, beberapa di antaranya tersebut ada kucing ras ya, seperti Persia, Angora, Sphinx ya, Siam, Maine Coon ya, dan juga ada kucing kampung dalam satu rumah tersebutnya. Pokoknya heboh ya, rame, gemes juga ya guys ya. Menyenangkan lah gitu. Nah, dari semua kucing peliharaan tersebut ternyata ada satu atau dua kucing ya yang suka banget mendengkur ya, yang membuat pemilik kucing ini keheranan, kebingungan ya, dan juga bertanya-tanya kepada aku, "Kakak, apa Kakak tahu alasan kucing mendengkur, dampak positif dan negatifnya apa, penyebabnya apa, dan bagaimana cara merawat, melindungi, menjaga ya, dan menyayangi kucing yang mendengkur tersebut?" Mohon jawabannya, Kak ya. Wah, ini menurut aku pertanyaan sangat bagus kita bahas pada video kali ini ya, tapi videonya ditonton sampai selesai dan jangan di-skip ya, oke? Nah, kucing menjadi salah satu hewan ya yang banyak dimiliki oleh penggemar kucing ya, terutama penggemar hewan gitu. Nah, kucing kebanyakan disukai untuk dipelihara karena wajahnya yang lucu dan tingkahnya yang menggemaskan. Nah, dalam setiap aktivitasnya ya, guys, ya, ada beberapa hal yang dilakukan oleh kucing yang sama dengan dilakukan oleh manusia. Nah, salah satunya itu adalah ya, kondisi kucing tidur mendengkur. Nah, ini beberapa penyebab kucing mendengkur yang perlu diperhatikan dan dipahami agar dapat menentukan juga cara mengatasinya ya. Yang pertama itu ya guys ya, merasa senang dan nyaman. Nah, penyebab kucing mendengkur yang pertama adalah ketika kucing merasakan kesenangan ataupun nyaman dengan kondisi yang sekarang dirasakan kucing tersebut ya. Sebenarnya bukan merupakan hal yang dapat dibenarkan 100% karena mendengkur juga ya, eh, itu bagian dari kondisi kucing ya guys ya. Nah, yang kedua ya dalam proses penyembuhan. Nah, jadi dengan dengkuran kucing terkadang merupakan ya kondisi yang menggambarkan sedang ada proses penyembuhan terhadap berbagai masalah permasalahan pada kucing tersebut ya. Nah, efek penyembuhan dari dengkuran kucing tersebut bahkan digunakan kepada manusia sebagai salah satu terapi hewan ya, terutama kucing. Nah, efek penyembuhan dari dengkuran kucing tersebut diperoleh dari adanya frekuensi gelombang tertentu yang dihasilkan. Nah, kucing akan mendengkur pada saat si kucing mengalami permasalahan kesehatan, sedang terluka atau bahkan saat sedang sekarat sekalipun. Nah, yang ketiga ini menunjukkan keberadaan kucing. Dengkuran yang dilakukan oleh kucing sudah dapat muncul sejak si kucing masih dalam bentuk anak-anak ya atau bayi kucing. Dengkuran tersebut ternyata digunakan untuk membantu indukan kucing dalam menjaga anaknya ya. Manfaat dengkuran anakan kucing tersebut salah satunya adalah satu instrumen penjagaan bagi indukan diperoleh karena dengan mendengkur maka indukan kucing akan lebih mudah mengetahui keberadaan anakan kucing tersebut ya. Nah, yang keempat ini ya, bentuk kucing mengekspresikan perasaannya. Nah, dengkuran yang dikeluarkan oleh kucing juga dapat menjadi salah satu hal yang digunakan untuk mengekspresikan perasaannya. Nah, kita sebagai pemilik kucing ya tidak perlu khawatir ketika kucing yang kita sayangi tersebut
Menyambutnya dengan mendengkur karena bisa jadi itu menunjukkan ekspresi senang yang ditujukan kucing terhadap kehadiran pemiliknya. Nah, yang kelima ini ya, kucing sedang stres. Nah, kondisi lainnya juga dapat menjadi penyebab munculnya dengkuran pada kucing ya kalian perhatikan ya adalah karena kucing sedang mengalami stres. Kucing yang stres akan mendengkur untuk mengeluarkan endorfin yang dapat membantu memberikan ketenangan pada kucing sehingga menjadikannya tidak mengalami stres. Nah, kondisi stres yang terjadi pada kucing dapat disebabkan oleh berbagai macam hal, mulai dari sakit ya, lingkungan yang tidak mendukung, makanan yang tidak disukai, tidak ada teman dan lain sebagainya. Nah, yang keenam ini ya, sedang lapar. Nah, yang terakhirnya ya, hal lain yang juga dapat menjadi penyebab ya kucing mengeluarkan dengkuran tersebut ya adalah ya karena kucing sedang lapar ya. Nah, ada kurang kucing yang terkadang keluar ya saat si kucing melindungi makanannya dari gangguan kucing lainnya gitu ya guys. Nah, itulah beberapa penjelasan ya mengenai uraian penyebab kucing mendengkur yang kalian perlu perhatikan, yang pahami juga sebagai pemilik kucing agar tidak salah mengartikannya. Nah, melihat penjelasan yang aku sebutkan dari awal sampai akhir tadi ya, dengkuran yang dihasilkan oleh kucing dapat menunjukkan banyak hal yang disebabkan oleh ya beberapa kondisi juga. Ada ukuran juga dapat menunjukkan kondisi yang negatif loh pada kucing, namun juga sebagai bentuk positif juga pada kucing ya. Jadi ya guys, kalian itu tidak perlu khawatir yang berlebihan ya terkait kondisi kucing yang suka mendengkur-mendengkur tersebut ya. Ini hal-hal yang wajar saja ya terjadi pada semua makhluk hidup. Sama kalau kalian juga ya tidur suka ngorok atau mendengkur. Nah, mungkin kalian ketika tidur ngorok atau mendengkur itu posisi kalian sedang capek-capeknya ya. Dan ketika kalian tidur tersebut kalian merasa nyaman ya, lega banget ya dan mengeluarkan dengkuran atau mengeluarkan ngorok-ngorok tadi ya gitu. Nah, sama halnya juga ya yang dialami oleh kucing ya. Kucing juga bisa mendengkur, itu artinya kucing tersebut ya sedang dalam kondisi nyaman gitu ya. Gitu. Nah guys, bagaimana informasi yang aku sampaikan ya? Semoga bermanfaat ya. Jangan lupa please subscribe ya, komen, like, and share ya guys. Terima kasih ya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bye.